Халима, скучнякився жизнь. Шола зодяря, чудартия. Худует. Ларта уйо. Хайбуа узучин дуак дуор надуа. Хабаку. Собадел, лама диалатик. Сун цаус дуак дуадar гола хит. Всю жизнь сун бати очула. Хохар тватфа. Хайбери нан уали. Майе. Хайбери нан уали один аваш. Шо чуады бош адак ето шо. Им бали ялон. Су хайк элак дагдон. Хоч дүния цагасон я. Дудер. Сун суши шиезэч, уш хая сун питиезэч. Ия хая сун моучигаля окигаля изэс лирш мавая. Им точно ялдонса. Хонцан хай. حزودها حجو تو باش مسكت تساغر ماما يتسيت بستايدو ارو يلچنا حجو تو باش هتلونه تدقي تساغر واتس قد ما يوي. حوازا دوز بوهو ارو وات. صار دوز شورب ارو دائما اقول لخن شو ما قوتان ارا ايش هم داسو مش ايش دائما بطمول سو بدل هو نبرو تركن بد كبلو كواتك ده سنت لاجع سنت تشوا دائما دودو كوردينا بيرش ده سو بدي هايو انت خد نرمل دوز شامل هناك وشايفك شي سوتش متاو خاطر وخدي وين تركن توي هدب الخلوي شو ده вообще تعمل ياخد ده صدق اشبار شو فكوي تديل؟ شو وش مو هوش بيرتا خليش. خشنا بس بلا حشين чему баш бывало. Да, кстати. Шинзу чему баш бывало. Сайдей мюса. Каждый день чумасу звал. Круассан, чур, десерт, я орёхщине. Добро пожаловать в Круассан. Уютная атмосфера, аромат свежей выпечки, бодрящий кофе и великолепный выбор десертов. Круассан – это идеальное место для вкусного завтрака, перерыва на обед, встречи с друзьями и романтического вечера. Круассан – место, где каждая минута проходит в сладком удовольствии. Круассан, чур, ищ десерт шукия. Буаек точно рейс харём. Эйог на рейс харём. Тахам полно нагиала мегермаду. Давайте. خلنا. يخش إيش تندقة. داوال مال удобно هم خيال. خوش دقولا خمك تشبك توا. خوش دقولا خمك تشبك توا. والله удобно مدو. واه. مدين هاري ولا سيلا نومير غريات سندشي مشان جيت مشان جيت مو نوري ريتي. خيرو. نبدا نبدا. هاي تيجي دو اخوتي هبدا. مدين هاري ولا داني تتغوش أنت ليش تغير ساعة شي ناس بداني عوف وش خزيكو. خزو بيش على برجوكي واي واي. ده تمام. هم بيشرها. Просто суна خلي ситуация. Миск эн мой сами нато. О, чекай, ще ори дехте за excuse да. مدين 15 ايفون يشيلوا يا تعوي نفسهم Детский пособие ты дал, в рассрочку я цвету. إذا دات первый взносом детёшь. Харборз заряженный вага. مدين 1000 одорози, шоколадные корзинки, iPhone 15 iOS. أنتوا نامي запомнить يلا أذكر أنت سجارة ليلا ميجردو. أكيد خدوا هاي كيكن شنانا مدين تاش أيغوري وشيف مدين إيش بس يا مايا تون بدخل إذا قجلا مدين. ها أنت يلا كنت أوكي خوش دادوش دو. Я тебе больше скажу, соленый дождь даже. Хочу просто. Крутой окер полосатый, очень вкусные, просто класс. По специальному рецепту их пожарили для нас. Семечки крутой окер. Попробуй и оцени сам. سويدك كلها خوخة. تسوية تشتاش هايول هايول. تخميوش دخوش كتاي وكر полосатый соленый наш дух. ايش نشدت دودير. وين عيوش شو عيوش مدينة قد بويا ديز ميكسون. هوندا. دعوالي تخوكو بول خوكو سنشادو خوش دادو.